A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajtanibu wujuban, ya, qadhiyal hajati istiqbalal qiblati al-ana wa hiya al-Ka'batu. Ha? Wastidbaruha fis sahra'i. Ka. Illam yakun bainahu wa bainal qiblati satirun. Au kana walam yablugh sulusai zira'in. Au balaghahuma wa ba'uda anhu aktsara min salasati azra'in. Bi zira'il adamiyyi. Kama qala ba'duhum. Wal bunyanu fi hadza kasahra'i bisyartil mazkuri. Ha? Illal bina'al, ya, ma'idda liqadha'il hajati. Fala, ya, hurmata fihi mutlaqan. Wa kharaja biqaulina al-ana ma kanal qiblatu awwalan ka Baitil Maqdisi fastiqbaluhu wastidbaruhu makruhun. Ka ilée. Wa yajtanibu wujuban, dan dipeujiôh ianya seseorang wujuban hal keadaan, meunoe. Wa yajtanibu, dan dipeujiôh hal keadaan wajéb oleh ureuëng nyang qadha hajat, akan peue dipeujiôh, istiqbalal qiblati, akan tuntut menghadap kiblat. Ka ilée. Al-ana, ya, toh teuma kiblat sekarang. Toh teuma kiblat, kiblat jinoe. Al-ana, ha? Wahia, dan bermula dianya kiblat sekarang. Ya, al-Ka'batu, itu Ka'bah. Ha? Wastidbaruha, dan dipeujiôh lom, nyang tuntut membelakanginya kiblat. Membelakanginya kiblat watée taqadha hajat. Pat nyang geuyue peujiôh, bék tahadap kiblat dan bék tapeulikot kiblat watée taqadha hajat. Illam yakun bainahu, jika tidak adalah di antaranya seseorang, dan jika tidak adalah di antaranya seseorang, pada padang sahara, padang yang luas. Nah, ka. Illam yakun bainahu, jika tidak ada yang di antaranya seseorang, dan di antara kiblat, satirun, itu penutup. Jika tidak adalah di antaranya seseorang dan di antara kiblat, satirun, itu penutup. Au kana, ataupun ada ianya penutup. Ha? Ataupun na ianya penutup. Walam yablugh. Walam yablugh, dan hana sampai ianya penutup. Walam yablugh, dan hana sampai ianya penutup. Sulusai zira'in. Ha, akan seupeulhée hasta. Akan seupeulhée hasta. Au balaghahuma, ataupun, ya, sampai keduanya, antara siureuëng dan penutup, ka meunan? Ataupun sampai, ya, keduanya seupeulhée zira. Wa ba'uda anhu, dan jiôh ianya peunutup. Wa ba'uda anhu. Wa ba'uda, dan jiôh ianya peunutup, anhu, daripadanya seseorang. Akan dumna jiôh. Aksara, teuleubeh le, min salasati adzra'in, daripada seupeurlhèe, leubeh le daripada seupeurlhèe zira' hasta. Ha? Nah, nyang zira' nyan hasta. Leubeh le daripada seupeurlhèe hasta. Nah, deungon hasta peue geuhitong? Bi zira'il adami, deungon hasta aneuk Adam. Nah, bi zira'il adami, deungon hasta aneuk Adam. Kama qala ba'duhum, sebagaimana barang, kama sebagaimana barang nyang keuh nyan, keuh nyan apa? Keuh Tabari keuh. Sebagaimana barang, qala ba'duhum, telah berkatalah sebahagian mereka itu ulama. Sebagaimana barang telah berkatalah sebagian mereka itu ulama. Wal bunyanu fi hadza ka sahra'i. Dan bermula bin bangunan. Dan bermula bangunan pada ini, ya, pada ini. Ha, atra nyang hana troh lhèe boh zira' bunoe. Ha? Kasahra'i. Kasahra'i itu seperti padang sahara, padang yang luas. Bisyartil mazkuri, dengan segala syarat, mazkuri, yang telah disebutkan akan ianya syarat. Dengan segala syarat yang telah disebutkan akan ianya syarat. Illal bina'a, kecuali bangunan, mu'idda, ataupun ma'idda, yang disediakan akan ianya bangunan, li qadha'il hajati, bagi qadha hajat. Li qadha'il hajati, bagi qadha hajat. Fala hurmata fihi. Maka hana jeuneh hareuem fihi, padanya bangunan qadha hajat. Mutlaqan, hal keadaan mutlak. Maka hana hareuem. Padanya bangunan yang disediakan, kemudian hal keadaan mutlak. Wa kharaja biqaulina al-ana, dan keluar dengan kheun geutanyoe. Al-ana likot keunan kiblat sekarang. Keunan? Keunan likot al-ana al-Ka'batu keunan. Ha. Dan keluar dengan kheun geutanyoe al-ana. Kemudian, oleh peue keluar? Oleh barang-barang kanal kiblatu awalan. Ha, yang adalah kiblat awalan pada kali yang awai. Kemudian, pada kali yang awai. Toh kiblat yang awai ka Baitul Maqdis, seperti Baitul Maqdis, seperti Baitul Maqdis. Ka ilée. Fastiqbaluhu, maka bermula tuntut hadapnya Baitul Maqdis. Kemudian, wastidbaruhu, dan tuntut membelakanginya Baitul Maqdis, dan tuntut membelakanginya Baitul Maqdis, makruhun, itu makruh. Ka ilée. Ha? Geupeugah, wajéb bagi geutanyoe, wa yajtanibu wujuban qadhiyal hajati, akan takadha hajat. Ka meunan? Akan peue geupeuwajéb? Akan geutuntut bék membelakangi kiblat. Ka ilée? Ha? Watée takadha hajat, peu kheueh nyan lé geutanyoe taböh peunan hadah nyang, hadah peunan nyan ék ataupun iék, nyan han geubi peuhadab keupada arah kiblat. Ha? Ha, muphom jih, seandainya lé geutanyoe tapeuhadab keu kiblat, nyan meudosa karena hana menghormati kepada kiblat. Meunan cit han geubi peulikot kiblat. Dar. Nyan tatoh takadha hajat, peu kheueh tatoh iék ataupun tatoh ék, han geubi peukeue keu kiblat. Meunan cit han geubi peulikot kiblat. Bila seandainya lé geutanyoe takadha hajat nyan bak padang nyang luas. Muphom? Takheun padang nyang luas, kon padang nyang koh-koh keumpui leumo. Keu makna padang luas adalah bak teumpat teubuka. Muphom? Meuseu tatoh iék ataupun tatoh ék pat. Lam lapangan, lam lampôh soe. Paham nan? Nyan han geubi peuhadab keupada arah kiblat, pula han geubi peulikot. Ha, meunan. Ha? Bèk treuk keu haba nyan, ka GLM dikeunan tapeukeue ju keu arah kiblat. Ha? Atong ingat bak teungoh blang. Peukeue ju keu kiblat. Nyan hanjeuet. Meudosa teuh. Karena hana menghormati arah kiblat. Ha, na muphom, ha? Muphom, ha? Ha. Ka. Nyan han geubi toh iék dan toh ék geupeuhadab ataupun peulikot kiblat, illam yakun bainahu wa bainal kiblati satirun. Seandainya watée peunan takadha hajat antara geutanyoe deungon kiblat hana peunutup. Muphom? Hana padok, hana tabeng, hana peunadok jih. Ha? Ha. Jadi secara bebas meunan. Ka ilée? Ka ilée ka? Ha. Teuma meunyoe na peunutup, takadha hajat tapeukeue keu kiblat bak padang nyang luas. Tapi peunutup na, hai na bintéh, na tukang padok. Nyan eunteuk geupeugah, na geupeugah keudeh u yup eunteuk, nyan bintéh jih ataupun tukang peunadok jih adalah sikureueng-kureueng that beuna 2/3 zira eunteuk, 2/3 hasta. Saboh hasta tabagi lhée eunteuk. Sa bagi lhée, berarti saboh hasta ukuran sijingkai. Beuna peunan tukang ngon tôb jih. Nyan berarti saboh ha tatamah peunan ni. Saboh ha nyan tabagi lhée lom, 'et nan manyang, beuna 'et nan ukuran manyang baru jeuet. Ha? Ha, jadi muphom jih seandainya lé geutanyoe takadha hajat bak padang nyang luas. Ka meunan? Ha, bak teumpat teubuka. Bila seandainya na ngon padok nyang ukuran ngon padok nyan beuna lhée, peunan 2/3 hasta, ka meunan? Dan bék jiôh ngon geutanyoe peunadok nyan, bék eunteuk ngon padok na meuseu jih. Tapi jiôh, nyan hanjeuet cit, hanjeuet tapeuhadab. Makna jih hanjeuet tapeuhadab kiblat, hanjeuet tapeulikot kiblat. Tapi bila seandainya meuseu toe ngon geutanyoe, jeuet hana peue-peue. Muphom, ha? Ha, ka ilée. Nyang keujeuet geupeugah, nyan illam yakun bainahu wa bainal kiblati satirun. Ha, nyan nyang han geubi, ha? Bila seandainya na peunadok, hana peue-peue. Au kana, ataupun na ianya peunutup, walam yablugh sulusai zira'in. Ha, tatoh iék bak teumpat teubuka. Ataupun tatoh ék bak teumpat teubuka. Ha, ngon tôb na. Ngon peue tatôb? Hai ukuran ngon tông sarimi tasalop meunan. Ha? Nyan ka hana troh 2/3 zira. Takheun 2/3 zira, saboh zira. Nyan tatamah saboh troh, tapi nyang bagi lhée. Nyan ukuran manyang jih. Bak surah geutanyoe taduek kan. Hat paih ukuran deuh ulèe sagai, seandainya ulèe ureueng ulèe sagai deuh. Nyang mukat han deuh. Paham kan? Tapi jinoe, tatoh ié ataupun tatoh èk bak padang terbuka, bak teumpat nyang luwah meunan. Ngon padok na. Tapi hana troh sipeurlhèe zirak. Nyan pula han geubi peuhadap keupada kiblat dan han geubi pula peulikot keupada kiblat. Na muphom, ah? Ataupun na ngon penutup nyan. Jiôh ngon geutanyoe bak surah meuseu pernah tatoh ié ataupun tatoh èk. Manyang jih na sipeurlhèe zirak. Ka meunan? Tapi jiôh antara penutup nyan ngon geutanyoe peunan kada hajat leubeh daripada lhèe boh hasta. Ha? Ha. Jiôh antara ngon padok ngon geutanyoe peunan kada hajat leubeh daripada lhèe boh hasta. Nyan pula han geubi peuhadap keupada arah kiblat, meunan cit han geubi peulikot. Ha? Hai han geubi, meunyoe jiôh ngon padok jih, ka meunan, han geubi cit peuhadap keupada kiblat dan pula han geubi. Na muphom, ha? Muphom? Ha. Ngon padok meuseu tatoh ié meuseu bak lampôh soh, bak surah ureueng droe nyang muphom. Ka han geubi peuhadap keupada kiblat, keucuali beuna peunutup, ka nyo. Peunutup nyan adalah beutroh ukuran sipeurlhèe hasta, ka meunan. Jinoe na peunutup jih na sipeurlhèe hasta, tapi jiôh jih leubeh daripada lhèe boh hasta ngon geutanyoe kada hajat. Nyan han geubi peuhadap cit kiblat, keu arah kiblat. Na muphom? Meunan cit han geubi peulikot. Nyan muphom kan? Muphom kan? Ha. Teuma hasta nyan geuhitong deungon hasta supo. Supo ngon hah supo geuhitong. Ngon hasta aneuk Adam. Berarti muphom jih ngon hasta ureueng nyang peuteungahan. Bèk ladôm eunteuk na ureueng nyang keunong kana nyan keulebihan hormon sidroe-droe ureueng kana, nyang panyang troh meu-3 mètè, kon ngon hah gobnyan. Ngon hah ureueng nyang seudeurhana. Na muphom, ha? Ha, ti keu panyang that di gobnyan hana, ha, keu paneuk geupih hana. Na muphom, ha? Ha. Kama qala ba'dhuhum, wal bunyanu fi hadza kasahra'i bi syartil madhkuri. Ha, meunan. Ka ilèe. Jadi, bangunan pada ini sahara, nyan, tatoh ié, tatoh èk lam padang nyang luas, nyan lagèe syarat nyang ka lheueh geupeugah likot bunoe. Ha? Meuseu tanyoe hawa taneuk peuhadap keupada arah kiblat, tatoh ié lam lampôh soh meuseu jih. Ha? Beuna syarat peunan nyang ngon padok jih bunoe geupeugah, lagèe geupeugah likot bunoe. Ka meunan? Oh, meunyoe han sép syarat lagèe geupeugah ngon peunutup jih hana lagèe geupeugah inoe, berarti han jeuet tapeuhadap keupada arah kiblat. Dan pula han jeuet tapeulikot. Na deungoe? Ha. Abah jinoe ka mangat jinoe. Peue atra, ka mangat, meunyoe na lueng rab binéh rumoh, lam lueng laju. Arah ilèe lueng dari ateueh jilèe dari arah kiblat. Ha? Ha. Ngon padok ngon peue? Ngon bak meuria. Hai keu na bak meuria ngon nyan laju ngon padok jih. Bak meuria antara geutanyoe duek ngon bak meuria 60 mètè keudéh. Nyan han jeuet keu tabeng jih. Muphom jih, nyan meunyoe lagèe nyan cara, nyan han jeuet tapeuhadap keupada arah kiblat ataupun tapeulikot kiblat watèe takada hajat. Na muphom, ha? Na muphom, ha? Ha. Aneuk bèk na pike droen agama nyoe hana tuntunan sampai trok bak toh ié toh èk nyan. Ha, na tata cara. Ha? Biasa, jinoe han teutamong piléh ureueng jinoe. Ka mangat lam plastik ju rhom ho nyang galak ring ju pupe. Ha, meunan. Sangkot bak seutang Honda gob deungon ija. Woe rumoh di ureueng nyan geupike lé peurumoh bubur. Geulawok je gambo geuteugom. Ya, kan le pernah kejadian nyan. Sampai jeuet paké pernah lakong peurumoh beli lakong hana geuteupeue. Meusangkot likot ideh bak jih Honda geuh. Hana geuteupeue. Hai atra ka lheueh meucut. Hai jinoe geupike lé peurumoh, hai biasa geupuwoe rumoh geuh nyan. Sarimi, bloe sarimi nyan lheueh tagun keudè. Jinoe ka na meu-eu lé boh lam ôn. Hai iboh plastik lé, iboh plastik ka icut meunan. Geupike karena kayém geubloe-bloe mi malam. Bak geuwoe malam rupanya na ureueng toh ék lam plastik, geutoh ék lam plastik, geupeupo laju geuh nyang meusangkot bak honda geuh nyan likot ideh. Kana likot bak gagang likot nyan bak ateueh sila. Kana iboh beusoe. Hai na meusangkot. Adik ka keuh geupuwoe rumoh geupeudong nyoe honda. Likot bak nyan geutron peurumoh bak geu ka meulhat bak honda. Hana pareksa peurumoh, geucok ju geuh bak nyan beulaku bungkôh nyan, cok peutamong keudeh dalam, uban geubuka ka ék. Hingga jeuet pakeng lakoe. Nyan ban cara. Na adab meulimong teuadab. Sang-sang tapeugah meunoe, sang-sang atra karangan. Keujadian nyoe. Ka lheueh keujadian nyan. Ha? Sampai trok bak sidang nyan. Laén lôn masuk ureueng tuha jih. Lam gampông. Jadi keu ka datang. Ka ilée. Illal bina'al mu'idda li qadha'il hajati fala hurmata fihi. Ya, meunan. Kecuali bangunan yang disediakan, ianya bangunan bagi qadha hajat, maka hana dihareuemkan fihi padanya bangunan hal keadaan mutlak. Nambong? Mutlak. Kecuali hana geupeuhareuem peulikot kiblat ataupun tapeukeue keupada arah kiblat watée takadha hajat, apabila lé geutanyoe takadha hajat nyan dalam bangunan nyang khusus, bangunan nyan tapakék memang taseudia untuk kadha hajat. Nampak? Lagée contoh WC khusus tapeugét keudroe di rumoh. Memang nyan si WC di tanyoe. Memang teumpat duek kloset jih meuarah keu kiblat. Ka meunan? Nyan hana peue-peue, hana hareuem huköm. Sama dengan berbicara hareuem qadha hajat meuarah u kiblat ataupun tapeulikot kiblat apabila bak padang nyang luas dan bak padang nyang luas nyan hana peunutôp. Ka meunan? Ha, ataupun na peunutôp, peunutôp jih hana troh 1/3 zira. Ka meunan? Ataupun peunutôp jih troh 1/3 zira, tapi jiôh peunutôp leubeh daripada 3 boh hasta ngon geutanyoe qadha hajat. Nyan nyang geutham, hanjeuet tapeuhadap keupada arah kiblat dan hanjeuet tapeulikot. Adapun bangunan nyang bangunan nyan, ha, khusus disediakan untuk qadha hajat, fala hurmata fihi mutlaqan. Nyan hana geupeuhareuem untuk peukeue keupada arah kiblat dan peulikot keupada arah kiblat. Ha. Ha? Jadi, abak jinoe na ureueng watée geudesain bangunan nyan lantaran tanoh ubeuet, ban geuneuk peugét. Kana ureueng peugah, "Oh, nyan hanjeuet nyan kareuna meu tapeulikot kiblat." Ha. Ha? Hana masalah. Meunyoe bangunan nyang memang bangunan khusus untuk qadha hajat, hana masalah ada dikeudi tapeulikot kiblat. Tapeuhadap kiblat-kiblat pun hana masalah. Hana hareuem huköm jih, hana dosa teuh. Nyan muphom ka? Ha. Tapi nyan beukhusus bangunan memang tasediakan untuk qadha, ha. Nyan muphom ka? Ha. Na muphom? Hana peue roh. Ata keudi singoh ureueng droeneuh, kadang-kadang ka rayeuk neuh kan? Ha. Ajeue neuh pernah neuh keu panitia meunasah. Bulan tanoh meunasah tanoh seumpit. Ka meunan? Ha, tanoh peugét pernah bèk meuarah keupada kiblat, ha leupah. Ha. Khusus meuhadap keupada kiblat. Nyan dikeudi troh ureueng geureuntak nyan, i Teungku Imum. Hai panitia baru. Kai peugét keu pernah, WC jipeuhadap keupada arah kiblat. Pane jih huköm jih ka hareuem? Nyan meunoe jaweueb. Hareuem meunyoe kon sediakan khusus untuk qadha hajat. Tapi meunyoe takhusus, meunyoe memang bangunan nyan takhusus untuk qadha hajat, soe peugah hareuem? Ya, meunan, beugentleman macam soe peugah hareuem? Cilok kitab. Ya. Apa meunan? Jadi ureueng droeneuh, bèk neudeungoe mantong surah apa. Ha? Surah di luwa balée neudeungoe, lam surah lam kitab. Kiban nyang seubeunarnya. Ha. Ha? Nyang hinoe uroe nyoe ka troh bak matan droe, fala hurmata fihi. Ya, bak troh bak matan droe, fala hurmata fihi mutlaqan. Ka meunan? Ha. Watèe geukheun mutlak, mutlak di sinan, peu kheueh tapeukeue keupada arah kiblat ataupun tapeulikot keupada arah kiblat, atau nama bangunan nyan taseudia untuk qadha hajat, nyan hana masalah. Na muphom ka? Nyan makna mutlak. Ho nyang galak tajeuet. Tapeugeuneureng pih jeuet. Ha, meunan. Barat daya pih jeuet. Ya, ha? Nyan hana masalah. Apabila nyang bangunan nyan memang khusus tersedia untuk qadha hajat. Ka kan? Wa kharaja bi qaulina al-ana, dan keluar dengan kheun geutanyoe, ya, kiblat sekarang. Artinya han geubi peulikot kan kiblat jinoe. Ya. Maka keluar oleh kheun kiblat jinoe oleh nyang kiblat pada kali yang pertama. Ha? Ha, kiblat kali yang pertama atau Baitul Maqdis. Ha? Berarti muphom jih, tapeuikot Baitul Maqdis ataupun tapeuhadap kepada Baitul Maqdis. Ha, baik geutanyoe dalam padang sahara ataupun kon, ha, nyan hana peue-peue. Ha? Muphom, ha? Nyan hana masalah. Ha, awalan ka Baitul Maqdis, fastiqbaluhu wastidbaruhu makruhun. Hana masalah, po teuh hana masalah, hana jeuet keu dosa. Arti hana hareuem. Ha? Al-istinta bermakna talab. Kan hana pun jak ron mantong ben pakaleu. Ka, ka? Boh simak ilée tu. Wa yajtanibu nadban qadhiyal hajati al baula wal ghaita fil ma'ir rakidi. Dan dipeujiôh ianya ureuëng qadha hajat, wa yajtanibu. Ha. Fadlan. Ha, dan dipeujiôh ianya ureuëng nyang qadha hajat, nadban hal keadaan sunat. Oleh soe peujiôh? Oleh ureuëng nyang qadha hajat. Akan peue peujiôh? Al baula, akan toh iék, wal ghaita, dan buang air kecil. Ha. Pat teuma bék buang air besar dan air kecil? Fil ma'ir rakidi, bak ié nyang na rakit. Baula iék. Ghaid, berak. Meunyoe bahasa jinoe, pada ié nyang na rakit. Hai rakit na tau, rakit bak pisang. Makna ié nyang meurakét, berarti ié nyang teunang, pada dalam air yang tenang. Ha. Ha? Dalam air yang tenang. Ammal jariyu, adapun bermula air yang mengalir, ammal jariyu, adapun bermula air yang mengalir, fayukrahu, maka, niscaya maka, itu niscaya maka dimakruhkan. Akannya qadha hajat. Fil qalili minhu, pada yang sedikit, minhu, daripadanya air yang mengalir. Dimakruhkan akannya qadha hajat. Fil qalili, pada dalam air yang sedikit, minhu, daripadanya ié yang mengalir. Padanya air yang mengalir. Ha, dunal kasiri, ketiadaan, ha, air mengalir banyak. Air mengalir nyang le. Ha. Minhu, daripadanya air mengalir nyang le. Ka. Lakinil ula, akan tetapi yang terlebih bagus. Lakinil ula, akan tetapi yang bermula yang terlebih bagus. Akan tetapi bermula yang terlebih bagus. Ijtinabuhu, itu peujiôhnya toh iék dan toh ék dalam ié nyang le nyang mengalir. Awalnya bagus, ha? Ula, yang terlebih bagus. Ula. Ha? Itu peujiôhnya toh iék toh ék dalam ié nyang le nyang mengalir. Wa bahasan Nawawiyu tahrimahu fil qalili Dan telah neubahas oleh Imam Nawawi tahrimahu, akan peuhareuemnya qadha hajat. Dan telah neubahas oleh Imam Nawawi akan peuhareuemnya qadha hajat fil qalili, dalam air yang sedikit. Akan peuhareuemnya. Akan peuhareuemnya qadha hajat fil qalili, dalam air yang sedikit. Ha? Jariyan kana au rakidan. Mengalir na ianya air ataupun tenang ia. Jariyan kana au rakidan. Ha? Mengalir ada ianya air ataupun tenang. Ka. Sunat lé geutanyoe apabila taqadha hajat, peu kheueh nyan tabuang air kecil ataupun buang air besar, sunat geupeugah han geubi nyan boh hajat geutanyoe lam ié nyang teunang. Dalam ié nyang teunang. Ka meunan. Cuman adapun meunyoe taqadha hajat lam ié nyang le, ammal jariyu. Ha. Oh, adapun pernah taqadha hajat bak ié nyang ilée. Ha, ka ilée. Tapeugah bunoe han geubi peunan toh ié dan toh ék lam ié nyang teunang. Ka meunan. Jinoe seandainya lé geutanyoe taqadha hajat lam ié nyang ilée. Ha? Tapi ié nyang ilée nyan ié nyang dit. Ha? Ha, ié meurek-rek. Ha? Pasura lam krueng, musém khueng. Ié meurek-rek lam krueng. Ha? Lam ié meurek-rek nyan tatoh peunan, tatoh ié ataupun tatoh ék. Ka meunan. Ha? Nyan huköm jih meukruh. Huköm jih meukruh. Ka meunan. Hana meukruh huköm toh iék toh ék lam ié nyang ilée nyang le. Nampak tak? Ha, meukruh. Meunyoe ié dit meurek-rek meunan ilée, tatoh iék toh ék keunan huköm jih meukruh. Meunyoe ié le, ié teujam deh. Ha, nyan hana peue-peue. Teuma geupeugah, lakinil aula ijtinabuhu. Ka meunan? Teuma nyang leubeh gét, leubeh gét bèk tatoh iék toh ék keunan. Kenapa kon? Sebagian daripada ié nyan lah manfaat lé gob. Kotoran geutanyoe keunan ka tatoh iék, tatoh ék, kan? Malah meunyoe jinoe kamoe eu WC lam krueng. Nyan tajak peunan daerah timu keunan sagoe, sagoe blah reunan. Ha, blah deh cuma mambong keunan. Ha, bak krueng kuta nyan ka. Ha. Sini eu sinan. Bunoe WC lam krueng. Peugöt peunan tong-tong lom. Ke tempat khusus sinan lam krueng. Ha. Padahai nyan geubi. Kenapa kon? Sebagian daripada ié nyan adalah manfaati lé gob. Ha? Tersakiti bagi ureueng laén. Kadang-kadang i seumeurah, i manoe inan. Ataupun boleh jadi meunyoe bila pernah musim kemarau panjang, kadang-kadang nyan ié nyan manfaat untuk ijép lé gob. Paham nan? Itanyoe ka tayatoh ié keunan, tayatoh ék keunan. Ha. Oke lah, bak surah ié rayeuk ié ka. Nyan dah teukeudi peunan ié, ié meurek-rek meudeh, lagèe dah peugah haba bunoe. Ha? Ban itimok, ban troh rumoh keudeh, ban ieu keu nyan ka bebe sapai dua krek nyan teungoh. Ha. Am langue-langue bak surah ben jak cok malam ka. Jadi menyakiti ureueng laén. Wa bahasan Nawawi, teuma meunyoe meunurot peundapat Imam Nawawi, geupeuhareuem toh ié toh ék. Bak masalah ié nyang ilée nyang dit. Ha? Ha. Ha, bak ié nyang dit, nyang dit. Peu kheueh ié dit nyan ié ilée ataupun ié idong. Meunyoe bak peundapat Imam Nawawi, seandainya tatanyong bak Imam Nawawi, kiban, Imam meunurot droeneuh, seandainya tatoh ié, tatoh ék bak ié nyang dit. Ha, hareuem jih sot, hareuem huköm jih. Teuma ilée. Adak ilée pih hareuem, karena ié nyan ié dit. Ha. Ha? Jadi meunyoe peundapat hinoe geupeugah, Meukruh, meunyoe bak takeudi ié nyan, ié dit ilée, ié yang mengalir sedikit. Tatueng ié atau ék nyan huköm jih meukruh. Teuma meunyoe pendapat Imam Nawawi, teunama ié dit peu kheueh ilée, peu kheueh idong, teutap huköm jih hareuem. Ha, meunan. Ka? Nyang ka muphom ka? Ha, man ka muphom, peue ka muphom. Seandainya lé droeneuh singoh neutoh ié, neutoh ék, ha, neu-eu ié. Ha? Lam krueng se, ié dit. Ha, nyan bèk neupeukeue keunan. Muphom, ha? Ha. Ma hana arti tabeuet.